Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Райондин 90 йисан юбилей къейд ийидай йикъалди са акьван гзаф вахт амач. Юбилей лайихлудаказ къейд авуниз вири патарихъай гьазур жезвай Сулейман-Стальский райондин гьар са югъ къайгъуйрив, лишанлу вакъиайрив, мярекатрив ацӀанва. Райондин центр, амай хуьрерни эцигунрин майдандиз элкъвенва. Районда тухузвай мярекатрикай агьалияр хабардар авунин карда «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалахни екеди я. И газетдин 36 лагьай нумра алай йисан 20 лагьай августдиз Кьасумхуьрел культурадин дворецда кьиле фейи муаллимрин конференциядикай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Ада газетдин сад лагьай чин тамамвилелди кьунва. Августдин эхира районда кардик квай терроризмдиз акси комиссиядин заседанияни кьиле фена. Газетда кхьизвайвал, важиблу са шумуд месэладихъ галаз санал, заседанидал чирвилерин юкъуз школайра тухудай мярекатрин вахтунда образованидин объектра хатасузвал ва террориствилин гьерекатрикай хуьн таъминарунин месэладизни килигна. Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель Екатерина Толстиковади муниципальный районрин ва хуьрерин поселенийрин эменни сайтра эцигунин месэладай видеоконференциядин къайдада совещание тухвана. Муниципальный районрин ва шегьеррин округрин кьилерихъ галаз ана Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибовани иштиракна. Совещанидал Екатерина Толстиковади и месэладай Сулейман-Стальский райондин хуьрерин 16 поселенидин администрацийра тапшуругъар тайинарнавай вахтара кьилиз акъудзавайди къейдна. Алай вахт хуьруьн майишатдин карханаяр, лежбервилин майишатар арендаторар патал къизгъинди я. ИкӀ, абурун вилик 1683 гектардин уьзуьмлухрай ципицӀар кӀватӀ хъувунин везифа акъвазнава. «Куьредин хабарар» газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, ципицӀар кӀватӀ хъувунив районда сифтебурукай яз «Гуьлгери вацӀ» кархана эгечӀна. Ада вичихъ авай 172 гектардин уьзуьмлухра ципицӀрин тарифдин бегьер гьасилна. Гектардин бегьерлувал 100 центнердилай виниз я. Алай йисуз «Гуьлгери вацӀ» карханада 1500 тонн, санлай районда 11 агъзур тоннлай тӀимил тушиз ципицӀар кӀватӀ хъувун планламишнава. Чна винидихъ лагьайвал, районда 90 йисан юбилей къейд авуниз гьазурвилер аквазва. «Куьредин хабарар» газетдани йисан сифтедилай махсус рубрика ачухнава. Адак кваз хуьрерин, карханайрин, санлай райондин тарихдикай, райондай акъатай машгьур ксарикай макъалаяр, рикӀел хкунар, литературадин эсерар гузва. Чун рахазвай нумрада «Райондин юбилей тебрикзава шиирра» рубрикадик кваз яратмишдай интеллигенциядин векилрин шиирар ганва. Абуру чпин шиирра Сулейман-Стальский райондин тарифзава, чпи райондал дамахзавайди къейдзава. Вичиз гьахълудаказ арифдаррин, алимрин ва шаиррин макан лугьузвай Сулейман-Стальский райондай гзаф инсанри уьлкведин маса субъектра кӀвалахзава, илимда ва маса хилера агалкьунар къазанмишзава. Абурукайни «Куьредин хабарар» газетди вичин кӀелзавайбур мукьвал-мукьвал хабардар ийизва. Чун рахазвай нумрада Татарстан Республикадин Казан шегьерда кӀвалахзавай Россиядин Федерациядин лайихлу духтур, медицинадин илимрин доктор, Россиядин илимрин академиядин член-корреспондент, профессор Халид Арисханович Алиметовакай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, Халид Арисхановича гьар йисуз 200-далай виниз хирургиядин операцияр кьилиз акъудзава. Ада илимдин са шумуд кас кандидатар гьазурна, 160-далай виниз илимдин кӀвалахар кхьена. «Куьредин хабарар» газетда Россиядин Федерациядин Президентдин патав гвай Геральдический советди Сулейман-Стальский райондин герб ва пайдах тестикьарнавайдакай, 14 лагьай октябрдилай рекъемрин телевиденидал элякьзавайдакайни хабар гузва. Чун винидихъ рахай месэлайрикай райондин сайтдани гегьенш материалар ганва. Мадни сайтда кхьизвайвал, 31 лагьай августдиз райондин вири хуьрера чирвилерин йикъаз талукьарнавай вири райондин субботник кьиле фена. Ана райадминистрациядин, организацийрин, идарайрин коллективри иштиракна, михьивилер авунин, аваданламишунин кӀвалахар кьиле тухвана. Муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов Сардархуьр — ДаркӀуш-Къазмаяр групповой водопроводдин эцигунар кьиле тухузвай чкадал, гьакӀни Кьулан СтӀалдал, Сийидрин хуьруьз ва КӀварчагъ дередин хуьрериз финикай кхьенвай макъалайриз, гьакӀни культурадин маканра ва школайра тухвай мярекатрикайни кӀвалахрикай кхьенвай макъалайризни райондин сайтда гегьенш чка ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 35 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газет кӀелайла малум жезвайвал, Дагъустан Республикадин гьар са югъни мярекатрив, цӀийивилерив ацӀанва. ИкӀ, республикадин кьил Владимир Васильева кьиле тухвай совещанидал региондин мулкунал яшайишдин кӀеви амукьаяр кӀватӀуниз талукь месэладиз килигна. Республикадин кьили лагьайвал, и месэла рикӀик дарихвал кутадайди гьа са вахтунда важиблуди я, гьикӀ лагьайтӀа ам республикадин вири агьалийриз таъсирзавай экологиядихъ галаз алакъалуди я. Газетда кхьизвайвал, Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель Абдулмуслим Абдулмуслимов Сулейман-Стальский, Ахцегь ва Мегьарамдхуьруьн районрин кьилер тир Нариман Абдулмуталибовахъ, Осман Абдулкеримовахъ ва Фарид Агьмедовахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Анал хуьрерин мулкар комплексниказ вилик тухун, Россиядин Федерациядин госпрограммадин серенжемрин сергьятра аваз, хуьрера эцигун пландик кутунвай яшайишдин объектрин проектдинни сметадин документар гьазурунин месэла веревирдна. Малум тирвал, алай йисан 8 лагьай сентябрь чи уьлкведа сечкийрин сад тир югъ хьиз кьиле фида. Газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, Россиядин регионрин сечкичийри азад хьайи чкайрал Россиядин Федерациядин Госдумадиз са шумуд депутат, 19 субъектдин кьилер ва хейлин регионрин гьукумдин законодательный органриз депутатар хкяда. Сечкийрин сад тир юкъуз Дагъустандани талукь мярекатар кьиле фида. И кардиз 19 участокни лазим къайдада гьазур хьанва. Августдин вацра Дагъустандин чилелай террористринни экстремизмдин международный кӀеретӀар чукурдалай инихъ 20 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз газетда Дагъустандин халкьдин ополчениедин интербригададин командир, гьа чӀаван милициядин полковник, гила генерал-майор Шамил Асланован интервью ганва. Ана четин вахтунда дагъустанвийри чеб гьакъикъи патриотар яз, Дагъустан Россиядивай къакъудиз тежер пай яз къалурайдакай суьгьбетзава, тайин делилар ва мисалар гъанва. Къейдиз жеда хьи, лезгийрихъ саки гьар са шегьерда пешекарвилин рекьяй агалкьунралди виниз тир дережаяр муьтӀуьгъарзавай, хкягъай пеше уьмуьрдин метлебдиз элкъуьрзавай, къастунал кӀевивалзавай жегьил векилар гзаф ава. Абурукайни «Лезги газетда» мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада ерибини Кьасумхуьрелай тир ва Краснодар шегьерда яшамиш жезвай Мадина Ражабовадикай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, Кубандин аграрный университет акьалтӀарай лезги руша жуьреба-жуьре къуллугъар тамамарна. Алай вахтунда ада Краснодардин крайдин энергетикадин комиссиядин департаментда бухгалтерский учётдин ва гьахъ-гьисабдин отделда кьилин консультант яз кӀвалахзава. Гьа са вахтунда Мадина Ражабова илимдин кӀвалахдални машгъул жезва. 2016 лагьай йисуз республикада ва Дагъустандилай къеце авай жуьреба-жуьре кеспийрин иесийри чеб яратмишунрал машгъул тир ксари булах кӀватӀал арадал гъанай. Адан илгьамдарри са шумуд ктабни акъуднава. Мукьвара чапдай акъуднавай ктабдиз «Илгьамдин булахар» лагьана тӀвар ганва. Ада 25 касдин шиирар ва гьикаяяр гьатнава. Мукьвара Кьасумхуьрел ктабда чпин эсерар гьатнавай авторрин мярекат кьиле фена. Газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, ктабдин авторри мярекатдал чпин шиирар кӀелна, гележегдин планрикай суьгьбетна. Ихьтин мярекатри са рахунни алачиз дидед чӀал хуьниз, медениятни эдебият вилик тухуниз куьмекзава. ЧӀалакай, медениятдикайни эдебиятдикай ихтилат кватайла, къейдиз кӀанзава хьи, багъри газетди и месэлайрикай мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва, абурухъ галаз алакъалу чӀехи месэлаяр къарагъарзава. Чун рахазвай нумрадани и месэлайрикай кхьенвай са шумуд макъала ава. ИкӀ, федеральный лезгийрин милли культурадин автономиядин сайтдин макъалада Шаркьпатан Кавказдин гегьенш мулкарал 18 лагьай асирда кьиле фейи сиясатдин вакъиайрикай, «Лакс, лезгийрин къадим пачалугъ» кьил алаз ганвай макъалада 13, 15 асиррин тарихчийри кхьей ктабрай къачунвай итижлу делилар гъуналди лезгийрин тарихдикай суьгьбетзава. Абуру шагьидвал ийизвайвал, лезгийрин къадим пачагьлугъ еке тарих, девлетлу меденият, вилик фенвай илим авай макан тир. Къейд авун лазим я хьи, «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада метлеблу материалар, етишлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар мадни ава. Ихьтинбурукай яз авай журналист Дашдемир Шерифалиева Ахцегь райондин тарихдикайни къадим Мичегьрин хуьруькай, Надият Велиевади медицинадин «Тарнаир» центрдикай, писатель Сардар Абила вичини Санкт-Петербургдай велосипедрал алаз Дербентдиз атай сиягьатчийрин арадахъ кьиле фейи гуьруьшдикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Мегьамед Шерифан, Азеддин Эсетован, Рамазан Велибегован, Сабина Маметовадин, Диана Къурбановадин, Фатима Керимовадин ва Рамил Бабаеван литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Лагьана кӀанда, метлеблу макъалаяр, етишлу хабарар, гуьгьуьл хкаждай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз, абуру гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.